Helo, Lucian ydw i, o dîm y siambr, ac rydyn ni'n wrthi'n paratoi popeth ar gyfer tymor newydd y Senedd. Y tro hwn, mae pethau'n edrych ychydig yn wahanol. Am y tro cyntaf, erioed, bydd 96 o aelodau yn cael eu hethol. Felly, mae lot wedi bod yn digwydd tu ôl i'r llenni. Hyd yn oed cynnal cyfarfod llawn ffug i sicrhau bod popeth yn gweithio'n gywir. Rydym yn gofyn am wirfoddolwyr o bob ran o'r sefydliad i chwarae rôl aelodau, fel y gallwn ymarfer y broses o cynnydderleion, pleidleisio a dilyn yr holl weithdrefnau byddwch chi yn ei gweld mewn cyfarfod llawn go iawn. Mae hyn yn helpu i sicrhau bod popeth yn gweithio yn union fel y dylai. Mae'r ymarferion hyn yn dwyn ynghyd bob adran sy'n gwneud y cyfarfod llawn yn bosibl. Mae'n cydweithwyr yn tîm darlledu wedi bod yn profi onglau camerau a'r ffrydiau sain. Mae'n tîm cymorth technegol wedi bod yn gwirio'r systemau feicrofonau a'r systemau bleidleisio. Ac mae'n tîm cyfieithu ar y pryd wedi bod yn profi eu prosesau nhw hefyd. Mae'r holl waith paratoi hwn yn hanfodol o flaen cyfarfod cyntaf y Senedd newydd, lle bydd yr aelodau'n dod ynghyd am y tro cyntaf ac yn cynnal pleidlais gyfrinachol i ethol llywydd a dirprwy llywydd newydd. Nawr, ar ôl misoedd o baratoi, mae'r Senedd yn barod i dechrau'r bennod hanesyddol newydd hon.